Naupangte i pattah cianga en lai pil mah zong thupi mah maw, pilna thupi. Tua khit ciang a lungsim a pumpi a ngaihsutna khantoh nadinga i ukzia, i tate i pattah zia, kepzia pen thupi mahmah maw. Tuni thulu lai dang bel zani, zanhal March ni 8 ni suak ve maw, tua pen leitung bup numeite ni e maw, Kawlpau ah hi leh ကမ္ဘာ့ အမျိုးသမီးများ ni suak lo dia. Tua hi na, numeite ni ah a lungsim ah hong suak khat bang hiam cih leh, numeite i thupitna cih tampi takin zong gam khangtote kigen, ei Kawlgam khua zong tun hong kigen ta in. I minam sungah zong numeite i thupitsak le i thupitsak ding cih khat phawk e maw in. Tua tawh kisai ah zanhal a ka page ah kong post dan a, bang a ka tan 10 lai a ka mat mu kik in a tua man zaih e, man zaih in a tua. Aw, hi zong, hi kei dan bel hi, hi tan 10 lai cih khong, neu lai i mat cih khong, i gengen cih khong zong khat vei ciang a kei ngaihsut dan hi leh, kisialhna dan a ngaihsut in kitam gen nuam khol lo a, ei ang tua ka muh kik ciang ka lungsim ah bang hiam cih leh tu laitak i gam a diak a Zogam ci ni maw, Zogam Kawlgam pen kumpi hoih lo in a, ei ko i neu lai ci ni gal kikna sung mah kiom kik suak ahi. Tu laitak laisin dan ahi zong haksa ding in a, tua kawmkal ah bang dan a mate i hanciam thei ding, i tate bangci panpih thei ding, sang thupi a i kahsak zo kei zong mate, bang dan a i kei neu lai a zong haksa mahmah e maw, tua pi mah a nu le pan bangzah ciang a panpih bang dan a kihanciam cih khat pen i gen leng mate, i ka mat lak khia in a gen khia leng pen hi pen mi tampi tak i phattuamna le thangahna hi kha ding hi cih ka lungsim ah hong suak ahih ciang a i hong ten e maw in, ahi thei leh tua dan ten nuam khol lo e maw in, bang ci leh pawlkhat in a kisial hong sa ding ci ni maw, a hiang i ka gen a tamzaw in a kisial lam a ngaihsun lo in a thangahna vive ang comment laih ciang maw, kei zong ka lungdam e maw, ka lungdam in a tua pan a, aw hi numeite ni a zong mate i minam sungah numei thupisak i cih hang numei pen kithupisak lo. Numei thupisak i cih ciang numei thu bekbek mang kei dingin numeite cih ciang gamta ding cih hi lo zong numeite mahmah ni a zong ei le ei koi dan a kithupisak ding mate. In a, a thupi pen bel pilna i neih kul e maw, in a pilna nei le hang kongkhak tampi i nuntak nading a tampi tak kongkhak tampi kihong hi pah e maw, in den ciang zong pilna thupitna pawlkhat gen ni na ta ciang a diak a bel i hi numeite i la nung lai magazine thoh ding a ci ni ei, Malaysia pan a ZAM ten zong kum 20 cina dia lai ung a sak a amau deih amau thulu pawlkhat pian a, ken tua sungah kei ut thulu khat te le maw bang hiam cih leh, numeite i laitan pilna neih ding thupitna cih thulu amau piak bel loin ken hoih ka sak, ken ka gen kei, ken amau zong let khan in ka lungdam in a, ka gen nopna tua pen ka lungsim sung ah om lua e maw, hi US tun diakdiak ciang bang a, aw laitan pilna, numeite in laitan pilna i neih kei leh i tate kem ding numeite i ve tamzaw pen i tate tawh kithuah maten, hi na minam khat i khantoh theih nading a numeite na thu i muh kul pilna, laitan pilna, thu i muh theihna le laitan pilna kisam masa maw. Tua hi ciang a tua a thupitna pen gen ni ngei, at ni ngei cin tua ken a de maw, tua zong tawmcik khat ong hon sawn nuam e maw, numeite bang hang laitan pilna neih ding thupi cih khawng maw. Tua le kei nuntakna ah ka cih dan a ka nu le ka pa i a diakdiak a ka nu tawh om khawm, ka pa na sem ahih ciang a ka nu tawh i ong panpihna, ka unau nga phan a ong panpihna lai ong hilh dan mate laitan sang nei kei ta leh ong hilh dan pattah dan zong kizang thei pah ding. Tua khit ciang kei hanciamna ni mah Pasian i ong pihna bekbek khit ciang mihing lam pan a ei hanciamna te i sep ding pawlkhat om in tua bang dan a sem ka hiam mate hanciam ka hiam cih tawmcik gen nuam e maw. A yang hi live lian a kong gen nop bel dan a ka cih numeite i laitan pilna bang hang thupi, nute ahi ding numeite bang hang thupi diakdiak hiam mate i thu ngaihsutna, i thu muhna, i takepna dingte pen bang hang pilna neih ding thupi diakdiak hiam cih tua hi sung ang gen ning maw. Hi na comment. Oh, lungdam ei maw, na comment teu tun na mu pan ning ei, Malaysia pan tam ei maw, Kawlgam pan zong. Hi na lungdam ei maw, na share sak vo maw. Hi na a phat masa hi na bang gen nuam ka hiam cih leh i ei nu le pate in ah tate pilna thupitna kong gen ma in ah tate pattah nadinga tate i laitan neih nading cin i pil nadinga bang thupi hiam cih leh sang siam masa penpen pen nu le pa hi maw. In ah en i ngaihsutna hi leh sang kahsak ding in ah sangah sia siamahte in ah lai hilhsak ding, pattahsak ding ahi zong, Sunday school kahsak ding in ah Sunday school siamahte in na pantah ding ahi zong, tua sang kahsak le nu le pa in ah tavuan a nei nawn vet lo, nu le pa in lai hilh ding tavuan a nei vet lo dan a kingaihsun kha e maw. Tua hi ciah tua pen i khialhna e maw. A taktak a tate i laitan pilna neih nading mate tate hong khuasuah nading pen bang thupi hiam cih leh a pat masa nu le pa thupi mahmah hi ci maw. Nu le pa pen i sang siam masa pen hi ci. I maw, mi tawh kizop nading ahi zong, lungsim ngaihsut zia picin nading ahi zong, pilna i a thupitna, pilna hong deih theih nading uh mate tua pen nu le pa hi masa hi maw, tua i theih ding. Tua ciang a nihna i sang sia siamah le i sang thupi e maw. In ah i sang sia siamahte hong deihsak khol lo, hoih taka hong deihsak khol lo hi le bangzah taka nu le pate in hih zong a sang pil banga laitan, i sang tan khat tan nih tan thum tua dan i kah tohtoh cianga a thupi i siamahte, i sang sia siamahte le i sang maw, i sang thupi hi ci. Tua ciang i a thumna ei ahi i naupangte a mimal i a hanciamna, naupangte ngiat i a hanciamna thupi hi ci. Tua hi in ah i kei ka laisim khakna pan le kei ka tuak khakna pan maw, tua pen kong hopsawnna hi. A dang thupi tuamtuam zong om ding. Dana sang ka cihna mun ah zong bang thupi lai hiam cih sang ka cih ciang i inn sang ama i a kikholhpih dingte a khankhiatna a papuin cin suak ve, i sang lakah i inn kim i pam i tenna i veng nangawn a thupi, i khua nangawn a thupi hi. En tua hi in ah den ciang zong i tuate zong a kicing in a zai zaw in gen zaw lai ding in ah ka gen nopna tua hi ciah. In en nu le pate in pen i tate khong sang kahsak ning maw, cu kahsak ning, sang kah le a man ci ziau in a hun pe nawn a hilh vetvet lo e maw. Tua hi in nung lama Malaysia siamah nem ta maw. Tua tawh naupang kum 2 pan kum 6 kikalte i sang a kah theih ma uh in ah bangci nute in hilh ding cih, kong hihpih ding cihte pen lai kisimsak pah hi lo in ah lai a sin nop theih nading uh a banga i theih kholh dingte mate tuate in ah nop a sak theih nading uh a maingap nading uh a kihilh kholhkholh dingte tuate khong zong YouTube ai le, ai kei le Facebook ah zong na ngaih nop uh a leng gen leu cun a link khak kik ning in maw. Tuate khong i hihsak ding pen thupi e. Sang i kahsak ciang beka, mucu i kahsak, sang kahsak tua ciang beka i banga lai a sin, sorry, lai a thei pan ding, a tel thei pan ding en ngaihsun, lai kisinsak thei pan ding a ngaihsun cin i maw. Tua hi ciah tua hi lo hi, sang a kah ma pak pan a nu le pan a diak a nute in kihihsak thei lo ai maw. In hi ABC, 1, 2, 3 cihte khong a tel lo pipi a bel mawk sawl gawp ding bel hi lo maw, amau i nopsak theih dia ni khat a tawm vei tai zong, ni khat a lai zong tua dan kihih thei lo ai maw. Tun ka tapa bang mucu kah ding hi ta in e, aman in ah ABC 1, 2, 3 mate khat, nambat 1 pan 100 ciang mate bel kah zi kah khoi kikul lo in phadawm cin i maw US ah. In tua khit ciang hi khalate, tua khit ciang a pongsan, a bem maw, mangaya, tarigan maw mate tua dan a, a sikli maw cih dante thei gai ta e maw. In ka gen nopna tuate pen en zong a hilh thei e, a yang tua pen en i hilh ding a ngaihsun kha lo, tua hi zaw maw, a haksa hi lo. In a yang hilh ding a ngaihsun kha lo limlim hi cia tuate zong a thei nuamte in gen leu cin maw. Lungdam ei maw Nu Bawi. In a pat masa tua, bang a ya ka gen ding bang tam luai ciang a. Ai, tuni mun tang a bang gen nuam masa pak ka hiam cih leh, tua leh i tate en a pil ding deih i ve maw, ka tate en pil leh ci nu le pan deihsak kei, yang i deihsakna pen tua leh i tate pil theihna deihna ka cihna nu le pa sang sia siamahte mate i khankhiatna, i veng, i sang, i kahna, i sang cihte thupi ing ci kai ve, tua i tate hanciamna. Tua leh tuni a i gen ding pen nu le pa dinmun a dika ong suak phot ding e maw. Tua i ciang a in i tate i pattah ciang a en lai pil mah zong thupi mah maw, pilna thupi. Tua khit ciang a lungsim a pumpi a ngaihsutna khantoh nading a i ukzia, i tate i pattah zia, kepzia pen thupi mahmah maw. In kei bang hi ta ka neih ciang a hi tuate khua kan pan ta, tua nangawn ka tanu kum 4 kum 5 khua phak cia damdam a kan pan e maw. Tua ma a laitan pilna siavuan a nei in a, siavuan khat ka hih zenzen hang ken tate pattahna ni thei pah hi lo, ka kan kul e a in a, tua i cia i laitan pilna sang khat i neih hang thu khempeuh i kan kei le kithei lo. Kei siavuan kha yang ken siavuan ka hihna bek ken thei e, siavuan cina khat tua ci le tua ci le zatui tua pia leng tua dan ding cih bek thei e. Yang ken siang gen leng ta ka neih cia nau nawi piak dan nangawn a kipan ken a thei hi tuan lo maw. Nau tua dan a nau ngek kep dan nangawn ko sin lo e maw, a tih bang a yak a cinat ciang bek bang cih ding cih bek hin tua dan a a kep dan nangawn kisin lo a. Tua dan a theite a ngai, Kawlpau a ngai, tua dan a hi, tua ciang tanggol cia tate pattah zia cihte ngai kan kul e, tua cia nute i theih ding a, i laitan pilna i zong mun khat a i siam hang mun a khempeuh a kithei hi lo maw, i kan kul, tua khat zong i theih ding maw, tua cia hite zong ken ka kan kik tawm, tun ta nih nei ta kaih cia ken zong hi naupang pattah zia a gen hi sia, ei mi sung ai le sia Jem Pau Puai zong maw, kei bang ka ngaih deuh Pasian thu tawh, tua ciang Kawlte sungah hi le a min lian ka gen theih lo a hi Facebook page, Facebook a maw, tua dan Kawlte hi nih le thum naupang pattah tawh kisai lim le a gente follow ngiat, like ngai, tua khit ciang Mangkangte maw, Mangkangte a zong nih le thum mah tua dan a follow in a tuate thugente zong ngai maw, tuan Mangpau ka theih zawk deuh ciang, cia nei ka tal zawk deuh ciang tua dan hi. Tua ciang a i tate pattah zia cih khong pen ei ngaihsut dan a i kum tam cia a lulu a amah ciang i thei ding hi lo maw. Pen i kan kul e, tua ciang hin tate pattahna tawh kisai ahi leh bang nam li om e maw, ina nam li om ina, tua i tate pattah zen dena ka cih dana i tate lai ung uk ding mai zong, sikan nei mate, mi tawh kikholhkhop siam, lungsim hoih lungsim pha a nei, tua dante pen mi haza lo cih khong mate, tua dan lungsim i neih nading pen i nu le pa tawh kisai lo mahmah hi ci maw. I nu le pa i tate khong itna nei khol lo, a kem khol lo, thu a it khol lo mate, tua dan nu le pa mi gen siasia, nu le pa mi hazatna a nei sung pana pen ta a thu ngaihsun thei kei, a lungsim hoih kei ta khat zong pian nading haksa mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh nu le pa pen tate i sia masa hi mah bang, nu le pa i gamtat luhek kampau pei tate nung hin hi ci maw. In tua tawh kisai zong hi sia GS Pau laibu pen a tawpna hi pen ken lei e maw. Ina na sum, na lei, na neih val Kawlgam ah zong kiman mahmah dingin hi volume sagihna ken lei hi na. Hi sungah zong siapa genna zong sim e maw, zan ni sim ina. In simsim kik e, lai pen khat vei hoih ka sakte pen simsim kik. In i tate a man zong gen e maw. In i tate patna, i tate en i gen ziau bek tawh ngah lo, i gamtatna mahmah tawh zong i lak kul e maw. Hi sungah ama i a gentehna, a gen khat bang hoih ka sakna mah, mucu ong kah, naupangte pen kum 3 kum 4 phak cianga mucu ong kah tiltel uai ve. Ai mucu ah hileh naupang khat pen in i a lawmte thupha pia, a lu tunga hi dana a khut ngana, thupha kong pia hi mate, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh thupha kong pia hi, ai zong ta dana a kimawl uh e naupang amau kum 3 kum 4 tua dan hi. Tua tak cia khat leuleu cianga pen a lawm in phukha ina, tuk ina, tua tak cia a tuk pen ina tua a phukha lawm kiangah, hei, mit nei lo maw? A bang ci nei a sisu ko ci e maw, tua dan. Gennopna ah tuate pen amau mucu ong kah cil pan hi na, sang kah cil hi na. Tua dan kammal gamtatte koi pan ong pua ia leh, mate ngaihsun leng inn pana puak uh e. Tua ciang naupang hi sang a kah cil belbel kum 3 kum 4 te khoi zong sang a kah nai lote a gamtat luhek en lecin a kampaute pen inn pana nu le pa zat, nu le pa pi le pu tawm le a inn a om khoppihte gamtat kampaute na zang hi zia. Gentehna koima zong pusuak kha ngei khol lo, lawm zong nei nai khol lo a, mate ong git lo ang pau seuseu a le kuamah dang hi lo nang, no i nu le pa maw, inn sunga om khoppih nu le pa ni, pi le pu, mate nu no pa note tawh om khawm zeizaite bang hi le tuate i gamtat kammal kampau ong zui hi ziang maw. Tua hi, tua ka sim khauh cia hi lo mah ve e mate tun. Inn pualam pusuak kha le a gol uh ciang bel a lawmte i gamtat kampau zong a zui ung om ding. Ai a hi naupang neu belbelte khong en le hang lawm mate inn sung pai zia kithei hi zia ve. Ma i tate khong sisa ko ui no ni mate ui ko ngiau ko a ko ci ziau ni. Tua dan khat pen aman zong mi tunga zang dingin tua ciang amah zong cikmah huna mi thupia kingaihsun ngei lo ding maw. Tua cianga i tate tunga i zat kammal pen phat den kei ding bel hi lo e, mawk phatphat ding cih zong hi tuan lo. A yang kammal hoih zang ding, a lungsim uh a na lo ding a, a gina lo a, a kingaihsut loh nading a tua i heh mahmah zong a zang lo ding cih khong thupi cih kei zong kiphawk thak e maw aw. I zen mah ei, i tate pen limlang lian na hi e maw. I taneute pen hih inn sung bangci khankhiat, hih sungah bangci kipatta uh, hih inn sungah bangci kampau uh cih pen na theih nop le tua naupang neute en ziau lecin na tate tungah na inn sung nang i na gamtat luhek hong pawi hi ziau maw. Tua khat hong gen nuam ing ei. Ina, in tate pattahna pen nam li om e maw. Ina, i ko tun hi sang ka kahna uah, i kei hi a sang kah kik e maw. Sang kah kik ina, tua mun tangah zong naupang tawh kisai cidamna pen naupangte thu ung tawm ung hilh un ah, Kawlgam ah zong hilh kei tua dan, naupangte cidamna ka sinna uah hih mun tangah tate pattahna tawm ung hilh uh e maw. Ina, tate pattahna nam li om hi ci. Ina, nam li omna pen ei tel theih ding hi leh ken bel hih mun tam, ka mangngilh loh nading a Manglai kong a suk zihziah ci ni maw. Ina, ei, ina, ken bel ei pau ang gen kik ding ina Manglai ka at hi hi pet. Ina, bang hiam cih leh tate i pattah i cih cianga ei i ngaihsutna hi leh bel tate laisim vo, tua cih vo, tua cih vo. Ngaihsutna thuhilh le taina bekbek a kingaihsun ahi ve tate pattahna ina. Kei bang zong tua dan a ngaihsun le tate pattah lo ahi ve maw cih cianga ka tel ma ci ni i, thuhilh kei ina sikan mate, tua hih ding ci ina a hanghang le a gilo, a tate pattah siam dan ka ngaihsut cia a gilo le sikan a nei ci mai ni tua dan nu le pa a neite. Tua dan khua thupi sa e maw. Ei, a beisa i neu lai khankhiatna mawhsak khai nu le pate hi ci leh ei Kawlgam ngiat mahmah i khankhiatna pen hi leh tate taitai ding, tua hi lo, tua hi lo, mate a gei pana cici ding, tua bai a gak cipci ni, tua dan pen tate pattah siam mahmah kisa khai e maw. A taktak in, a taktak pen tua hi lo maw, tate pattahna nam li gen ning ei. A pat masa a hoih penpen bang hiam cih leh, a kikim a ta pattahna, a kikim, itna zong pia ding, tua ciang a langkhat lamah, banga, ke bang a thu hilh ding ina, bang ci de kemcing, bang a itna a langkhat lamah pen thu, it mahmah ding. Maw, it mahmah ding. Topa Pasian ina ei pen unconditional love ci ina na hoih hang zong hi lo, thu na man zawh hang zong hi lo. Maw, ei mimawhte pen a vekpi a muhna mimawh i ve. Ina ei hoih kisak mahmah hang amah, maw, a muhna mimawh vive. Tua hi ciangah tua nang i na hoihna, na gamtat hoihna, lungsim hoihna hang hi lo, na thunget zawh man zong hi lo, aman unconditional love a cih cia bangmah hang hi lo a, ama hong bawlsa a ta mihing na hihna tawh hi. Tua dan mah bang i tate tungah unconditional love ci ina a hoih hang zong hi lo, a thuman hang zong hi lo, a thuman loh hang zong hi tuan lo, na ta na sung pan a piang ahih manin na it, tua itna tawh in it masak ding thupi. Gentehna thu mang zaw deuh ahih ciang, a mel hoih mah zaw deuh ahih ciang, laisim hah ka deih ciang, mate i ka maipha, sorry, bai a, ka mai zumsak lo ahih ciang cih tawh hi lo maw. Tua ciang zu nene ahih ciang mudah zaw deuh ning ei cih hi lo. Tuate tawh kisai lo, na sung pan na piang a na ta ahih ciang a Pasian in hong it dan mah bang na ta pen na ta ahih manin na it ding hi masa. A langkhat lamah na it mah banga ama ding a hoih ahih nak leh i sikan cin kikhalna neisak tinten ding. Ma, in gentehna zingsang, nitak bang a nitak hong tun cianga, na khut na khe si lo, mata sang pan hong tun cianga na khut na khe si lo, bang ci cia gil a kial a le an nesak in tua cia bang ci sangah, na lemna ahi zong tua dan tang gen i tua khe cia nitak cianga laisim exercise na homework e, inn lai bawlsak nuam na lai bang tang nei na hiam? Tua pen bawlsak hamtang ding e. Tua bawl it lua ina inn lai na neina ci ka tha dah e ci ding ina, aw tua le bawl kei o ci ziau hi lo e. It lua, it bel it lo dia, hi lamah tua a hih ding, a hih huaite zong pen hihsak hamtang ding. Aw na inn lai bawl lo, mate ai kei leh tua ciang nai 8 ah hi leh zingsang ko bang hi mata 6 le langa bus mawtaw in nang dawn ahih cianga nai 6 peuhmah i thawh kul maw. Tua ahih cianga tua na thawh baih nadinga nitak nai 8 maw, a zekai pen ihmu ding hi hang ei ci dingin ama ut tantan tusak lo ding e. Tua dana i sikan zong kikhalna zong neisak mahmah ding. A langkhat lamah it cih ta it ding. Tuate gel a kikim a i zat khop theihna pen, hih tapattahna tuate gel a kikim a i zat khop theih ding thupi mahmah hi ci maw. Tua khit ciang tua dan a hi leh pen tua nam nih zang khawm thei le hang bang ci ding hiam cih leh amau le amau kimuanna nei ding, tua ciang tlawun bang a, bang hun a bang hih ding. A gol khit ciang ei tua om nawn loh ciang, college khawng a kah uh ciang zong bang ci ding hiam cih leh amau pen, amau le amau bang hun a lai sim ding, mate kengsa bawl ding cihte khawng lai ka sim ding hi cih, nang i uk uk kul lo, gen gen kul lo, amau a hun hun a amau le amau ki-uk siam ding hi ci maw. Tua khat maw, tua hi ciang it mahmah ding lah, sikan lah kikhalna le neisak mahmah ding maw. Tua nam nih kikawmsak ding. A nihna ah, tapattahna nam nihna leuleu ah bang nam om leuleu hiam cih leh, ei Kawlgam lam le Zogam pawlkhat a tamzaw i kei neu lai khawng a nu le pa pattah dan hi zong mate, nu le pate a tamzaw kipattah dan bang hiam cih leh ei, bang hiam cih leh it lo lo, it mah napi in ah bang a, it lo kha leng, it dan man bang a lak nuam khol lo e, ei Zomite in ah i tate it lo kha leng kisia kha le ci pong mawk e maw. It man a kisia vet lo ding, it man a kisia ngei lo ding ah, a kisiatna pen bang hiam cih leh, i bang a, tenai ci kikhalna hoih taka kemcing lo, tua hih keu, tua hih keu cihte ama thu thuanna i man hang a, sikan i neihsak loh hang a kisia ding hi zaw e maw, it man a kisia lo. Tua hi ciang a hin, hih a nam nihna ciang a, itna lak khol lo in ah, tua hi o, tua hi o, tai den kei, tua hi o, na tua khit ciang na lai sim o, cih dan e, tua dan a gen e maw. Hin, dan a, sorry, a pat masa a, i tapattahna a hoih penpen, i zat dia hoih penpen, it ding lah, sikan neisak ding a cihna, gentehna kong gen ding mangngilh kha ing. A gentehna bang hiam cih leh dan a, kei bang hi leh nu in ah, ei nute ci ni, tate tawh kithuah pen i ciang a, pate pen nasem le gim ahih ciang maw, in pate zong hih thei lo hi lo. Pa in a dih ka, a tamzaw nu tawh kithuah i ciang, nute in ah, gentehna, i tate tung in engsa mate inn lai bawl ding nei ci ni. Tua inn lai bawl ding a neih pen bang ci thei ding hiam cih, inn lai la bawlsak nuam nei ve. Ahi na lah na i, tua i ciang itna lah lak nuam nei cia. Aw, TV, na tanu in TV en nuam ci ni. Tua tai taka hi leh pen nang bang ci ding, aw, TV en nuam na hih leh na inn lai, ei lam, ei tu hun hi leh bel phone en nuam ci ni, phone en nuam na hih leh na inn lai bawl masa o, ci ding e. Tua khit ciang a, na itna a theih nading a, tua inn lai na bawlsakna, sikan na neihsakna, na kikhalsakna pen ama ding ahih lam mate, na itna mah tawh na sawl ahih lam pen na theihsak leh, bang hang nang inn lai na bawl kul cih pen i gen kul e. Bangci gen ding? Bang hang hiam cih leh hih inn lai bawlna lai na sim khit ciang TV en panin kong cihna pen lai sim lecin mate, nang a ding a bang a lai sim lecin, na mailam ding a mate na lai sang laite nang zo ding, sang laite zo lecin lai sim nopsa tektek ding mah. Tua hi ciang a, na lai sim ding pen thupi, tua ciang lai wan kuan khawng ciang a lai na sim pat a leh na lai zo lo ding. Tua hi ciang lai pen nisim a tawmta tawmta inn lai khawng zong lai na sim dingte tawmta tawmta sim ding hi te ci. Bang hang nang tua inn lai na bawl kul, bang hang nang lai na sim kul cih pen gen kul hi ci mah. Tua hi, ahi na, tua hi ciang na khat peuhpeuh, tapattahna hoih penpen ka cih tua nambat khatna dan mate it mahmah ding lah kikhalna sikan neisak ding. Ina, bang hang mate na khat peuhpeuh na sawl ciang a, gentehna na khut na khe sawp siang sitset o. Ci ut lo ci de pasal note bang. Na ut lo maw ciang tawh sat pah phei kei mate. Tua hi lo. Ahi na, tua ding hi lo ina, bang ci ding. Aw, na khut na khe sawp kei lecin nin lakah, na khut na khe nin sung lakah hut tui khawng natna lungno tampi om in, tuate pen ne kha lecin mate, hut nei ding, na gil na ding, na cidam lo ding, luppih lecin i puan teng nin ding, i puan teng natna lungno om ding, i vekpi a i cidam lo ding. Tua ciang i cidam nading a khut khe, i khut i khe, i khut cin i tan kul, i khe cin i tan kul, i khut i khe pen i lup nitak i kimawl khit sim, inn sung i lut na ra le i lup ma sawp siang ding. Ahi na, tua dan a bang hang nang hih, na hihsak khempeuh ah bang hang bawlung suih, bawlung suih kei o, bawlung na suih leng sat ding cih bang hi thei lo e. Ahi na, bang hang nang bawlung suih lo ding. A hang na gen kei le taten mang ngei lo ding maw. Aw, tuni tak bawlung bel kisui thei mah hi hang, tuni tak sui kei o, bang hang guah zu ahih ciang a na ci na ding. Ahih kei zong, bawlung na sui lecin na lai hih zo nawn lo ding, tua hang tuni bel sui kei o. Mate, tua dan a bang hang, a nung a hang, a hang, bang hang ken tua ci. Tua i telsak ding maw, tua i telsak nak leh it ding tua a hang. Sikan na neihsakna a hang, na telsak nak leh tate na gengen peuh lecin hong mang lo cih om lo ding hi cih. Tua khat hong gen nuam ing ei maw. Ina, a nihna den ei Zomite tamzaw ci ni, a zat khialh mahmah bang ei a. Ciapte tai sikan kineisak veve na, itna khong kamkhum khong tawh a tate ho khol lo ve maw. In gentehna, tua hi o, gentehna, na lai sim o, na lai na sim kei leh, sim nuam keng, ci leh bang, hong sat ding ci sak pah e, ai na, deihtak a kisat suk pah. Tua pen nambat nihna na, tapat tah dan hi. Itna tawm ina, kigenna, lungduai a kigenna cih bang om se lo ina, sikan tawh ki-ukcip, ki-ukcip. Ka uang neu lai bang hi leh, tua dan i cih ciang a, i nu le pa, kei bang hi leh ka nu hi na, amau zong amau tua dan a khangkhia amau theih tua pang pat ta hin. A lungdam lo i lo, amau tua lai khua tapat tah dan cih khong na thei kha lo ai ca, amau theih pen, hi pen, hi launa tawh uk ding ai na. Launa tawh ki-uk ding i lau kei leh, bang hih nuam lo i ca maw, tua lian ei ve amau tapat tah dan a thei uh e, tua i ca amau. Lai sim, lai na sim kei leng sat ding. Ai na, lum, tu na lup kei leng sat ding hi den ciang vive, launa vive tawh ki-uk maw. Tua pen a hoihna bel a thumang zote a ding a hoih a, yang lungsim natna kinei thei e maw, ka nun hong it lo ai ve, ka nun ngai lo ai ve, bang hang a hang hong gen lo ai ciang a, ka nun bel hong ukcip nuam ngiat hi ei ci ei zong kinei e. Tua ciang ei i gol tohtoh ciang a kithei pan e, aw, i nuten zong amau theihna ciang tawh pan ta hi na, tua lai a launa tawh pan ta kei lian le, kei dan a hi dan dinmun zong tung lo ding kai ve maw cin kilungdam thei pan. A hiang a pawlkhatte a ding a, pasal note diakdiak bang, tua dan a na ukcip luat le maw, a hang na gen kei a, na ukcip luat le a bang ci, hong leh tai ding uh, hong leh pai ding uh na, nang cih loh tata hong sem ding hi ziau maw. Lai sim un ci le lai sim lo ding, na satsat hang zong lau nawn lo ding. Tua launa a bei ciang a, amah ut ba gamta hi ziau tun ka theih bang hi le, nu le pa inn sung a om lai teng uh tan sawm ciang pen, thu mang kei, thu a mang na bang ha ci le, a nu le pan sat, ai ke a pan vua thei, mate thu a man kei le kivua, launa tawh ki-uk e. Tua i ciang a, a nu le pa ang sung pan fiu ci kawleh khong kah ina a leng khiat lian vua le bel vasa khah khiat a bang hi ta. A ut ut teng uh hi lawm ngai, zatui zang za zu ne, mate lai zong kin nawn lo, tua dan tam mahmah e maw. Tua i ciang a hi nambat nihna, tapat tah dan pen sikan bek launa bek tawh ki-uk itna pa lo. Bang hang ken hong tua cih cih khong zong kigen se lo, launa bek tawh i tate i uk a le maw. A tamzaw ka theih bang hi pastor te khong, ci ne kei neu lai. Pastor te tate, siamah te tate cih khong. Launa tawh tate ukcip uh e amau zong. Amau i theihna tua ciang ei cia ci ni mah mawhsak hi lo. Amau tate pen, amau ang sung pan a paikhiat vua le, sia mahmah le lu e maw dena ka ci a ut bang ang gamta uh hi tua i cia. Hi nambat nihna tawh launa tawh ki-uk pen hoih vet lo e maw. Ka hih bangin hi o, mate, nu le, na nu kaih cia ka thu nong man ding hi, na pa kaih cia ka thu nong man ding hi, cih ziau ngah lo maw, bang hang tua hih ding na hiam, mate a hang gen ding. Tua hi, tua cia ama, tua pen launa tawh ki-ukna maw, a nihna, tapat tahna. Na thumna, bang hiam cih leh, a thumna tapat tah nam khat om leuleu. Bang om hiam cih leh, it lua, a lu laih lua ci lo le, ei pa Kawlpau a hi leh, a deih a ta it lua liang hi na, hi lam a kikhalna neisak lo. Kem thuhilh cih dan tawm lua e. It lua liang e. Gentehna, it lua liang ahih ciang a, a ta pen a gim ding zong phal lo, lai a sim ding ciang a, gentehna na inn lai bawl lo lai sim o bang a ci hi leh, ut khang a ta na ci leh, aw, hi mah e, gim ing kei ka thadah lua tuni, ci. Tua dan ahih ciang a, ai kei leh, a tan zong ka nun pen hi, ka cina hi khong ci leng ngom ahih ciang a, a lunghim ahih ciang ka cinan ka lutangna khong ci khem ziau e tua dan ciang a. Aw hi na lutangna maw tua maw ci. Tua dan a bang ai a hehpih lua ina tua dan a a inn lai a lai sim ding awlmawh lo leuleu. Ai na tua ciang dan a ka cih dan a i vei lam a itna le tak lam a bang ci kikhalna, sikan neihsakna maw i kep bang ai a tua nam nih i kigawm ko a nih a kikim kul maw. In tua ciang nambat thumna le lo ciang it lua liangliang ina a hi lam a a zuih dingte a ut tantan game meksak zan thapai. Ai zong mate a ut tantan a lawmte kiang giaksak zan, giaksak vaksak, lai simsak se lo. Tua dan ahih leh pen itna bel ngah mah uh e, a hiang a bang pai ding. Kipua sikan nei nawn lo ahih ciang a nuntakna bel lai zong hanciam lo ding. Ai na tua ciang sikan nei lo ahih ciang a bangzah taka a khuak hoih ta leh tua sikan nei kikhalna hoih ta nu le pa i lamlahna a om loh cia khuak hoih mahmah, laipil mahmah khat zong tua nisim hanciam tintenna maw, sikan neihna, sikan i neih kei leh kikhuasuak tuan lo, bangcia kigualzo, kilawhcing tuan lo e maw. Tua cianga hih nambat thumna dan zong om e maw, nu le pa ka muh maw. Ta khawng ta tawm neite bang tua ci e ina. Ina, i theih ding khat ah, dena nambat khatna pate it mahmahna, i etcikna cih khawng tua ci i etcikna le a lu laih kibang lo e maw, a lu laih ci cia ama deih bangbang zui kibang lo hi maw. Tate itna le a lu laih kibang lo maw. Tua cianga tate it taktak cih ciang a siat nadingte pana zong kem ding, a theihhuai kisamte zong hilh ding. Aina, ina a lu laih cih cianga hih game mekmek le a mitsia ding, a khuak lai zo lo ding thei gige. Mekmek sak teitei. Tua bel itna hi nawn lo, ma itna na sak le itna hi lo. Na ta na it taktak le a nuntakna, a pumpi a siasak ding gamtatna, tuate pen nang a man a khuakin ngaihsun thei nai lo, picing nai lo, cia ei nu le pan thei tai cia maw. Tua i ta dinga game zong, phone khawng ahi zong tua a hun tawh hi ciangtansak ding. Gentehna kum 16 phak dong bang hei US ahi le phone nei vet kei le a vai siang e maw, phone a neih lian vua game a mek vua le lai hong zo nawn lo ding. Ma tua thu zong ka gen sam ina. Ka gen nopna tua dan hi, tua i cia tate a lu laih ama deih bangbang leisakna le itna kibang lo ahi maw, itna. Tua khat i telsiam ding maw in, i tate hoih ta i etcip, i kepcip dai a lu laih hi lo e. Pawlkhat in ko bang ta bek nih bek nei. A vakvak a paipaina vua bang lo khat hi kha le ci hoih taka i kepna lawm hoih lo khawng kimu kha le ci i etna, i gei khawngah, biakinn sungah zong i gei hoih tutsak tiktetna cih pe a lu laihna hi lo in i tate i kepna hi maw. Pawlkhat in tua dana i tate i etcip zawh, i etcik zawh pen maw, siatna pan i kepna pen amau a lu laih khawng a pang a, tate ngek bawl lua ci maw. Ngek bawl hi lo i ta kepna maw. Tua hi na ngek bawl, ngek bawl a lu laih ci nia, ngek bawl le itna kibang lo maw. Tua nambat lina ah, nambat lina ah, tapat tahdan nam lina maw. It zong it khol lo. Hih lamah zong sikan zong neisak tuan lo. Dena a thumna pen it mahmah in sikan neisak lo mate. Ahi a lina cianga it khol lo, awlmawh ngiat lo ci ziau ni. Tate i vai limlim, a siapha awlmawh lo, a hai vua zong awlmawh tuan lo. Itna nei ngiat lo. Gentehna ta numei nute bang hi leh a ta sang pongman kah maw kah lo, inn lai bawl maw bawl lo, mate sang a lem maw lem lo, a lawmte lakah senpi maw, cih dan khawng awlmawh ngiat lo. Tua dan tapat tah tang zong om maw, tua pen a hoih vet lo penpen e maw. Ina tua ciang i tate sang kah mah maw, sang a bang ci om. Tua ciang a lai uh inn lai a zo mahmah, a lai uh a zo mahmah bang kisapna nei cih pen i et ci long ding maw. Tua dan a awlmawh vet lo. Pawlkhat ci mai ni ina ka muh dan bang hi leh ei mi sungah pen tate sang kah ziau ding ina an nek tui dawn puansilh neute piak le man. Tua dan hi ziau amau thu a koih suk. Itna la om se lo, khalna la om se lo, sikan neisak ni ngei, pantah ni ngei cih zong om se lo. Tua dante hi. Tua dan ahih leh pen tate hehpuai mahmah maw, itna nu le pa tung pana itna la ngah lo, tua cianga pilna dinga zong laitan pilna a sangkahna hong lem vet lo pah ding maw, bang hang nu le pan awlmawh ngiat lo ahih cianga. Tua ahih cianga lungsim lam hi ta leh, lungsim lam ngaihsutna gamtatna lam hi ta leh laitan a lai a sinna maw pilsinna hong lem vet lo ding hi ci. Tua ahih cianga tate pattahna nam li om mate, tua ahih cianga it zong i ngaihsut dia tate pantah cih ciang nam nih kikim ni mate, it mahmah ding. Bang hang ken tua dan a hong sawl ka hiam cih gen hamtang ni. A langkhat lamah khalna sikan neisak ding mate, a hunhuna tua hih ding, tua hih ding, tua hih ding mate. Gentehna tun hi US bang hi leh, khangnote bang hi leh, a nu, sorry, bang a ya, a lawmte kiang khawngah gek nuam cih khawng e, party pai nuam, party khawng bel a kum tawh kituak a, a lawm hoih a pa le paisak ding ina. A yanga a nai, gentehna nai 9 kheng val a tung cah lo ding, a tap sung nai 9, 9 le lang tung ding cih dan e. Tua dan a kikhalna neisak, tua ciang giaksak suak cih bang zang lo ding mah. Ina hih mun tangah ka lawmte zong a giak hi e khawng ci ding a yang tapattahna hi US a te na tate peuhmah party a pai a le zong a nai ciang tangsak ding, tua ciang giaksak suak ngei lo ding ci maw. Mi kiangah sawm giaksak lo ding ci e. In, tua ciang khat ka ngaih a bang hi leh, tate pen kum 13 a val nak a leh, tua pan na en siang gen leh i tate kum 13 tan 7 tan 8 thu mang lo a ka mung nial khong ciang pattah sawm pan e maw. Thu khong hilh sawm pan ngah nawn lo ding, zakai pian ta ci. A zakai hi ci. A zakai ta ci, kum 13 a val nak leh maw. In tua i ciang tate tua dan a ka cih sikan nei ding, a hun hun a game te, phone te, bang hang laisin ding thupi, bang hang sawm giak loh ding thupi, mate bang hang lawm ngaih ding khong, lawm ngai ziauziau lo ding, bang hang omkhop ding khong, tua dan a omkhawm ziauziau lo ding cihte pawl leh i kum 10 cin a kipan hilh ding tate cih ka genna zong om e. Ta khangno kum 10 a cin a kipan i kihih hilh ding lakah ka genna pumpi a kilaih zia khong mate, tua ciang bang hang nau kinei thei cih dan khong e, tua dan a hih a sikan bang hang a neih ding, a inn lai pongman bawl ding, laisim ding cihte maw. Kum 13 a phak ma i hilh ding hi e ci. Maw, tua i ciang a, kum 10 le tun, ka ta kum 7, kum 8, kum 9 hi pan hi a cin, na nusiat vua le a zakai ding maw, tua i ciang tun kum 8, kum 9, kum 10 a phak a kipan gen ding e maw, bang hang laisim ding thupi, inn lai bawl ding thupi. Kong gen nop khat ah, kei bang ka neu lai ka cih dan a, dan a ta pattah nam li lakah ei, i nute in pattahna tamzaw ei Zomi sung pen hi dan a ka cih bang a ia. Kei cih ciang launa tawh ki-uk cih ciang ni maw, launa tawh ki-uk in a itna khong kitam gen khol lo e, ka tate ciang ka itna theisa hi in ci kici lel in a, bang hang ken tua cih cih kitam gen lo e maw. Tua dan mah bang a, kei bang le ka neu lai a hi leh ka tan 7, tan 7 ciang kum 13 hi ding kai ve, tan 7, kei kum 6 a tan lang ka pan kai ciang hin. Ka tan 7 ciang laisim dia sawlsawl kul pian lai e, bang hang khangno i cia, naupang i cia maw. I tai i khuak zong tua dan a i thu ngaihsut theihna pen khangto lo nai lo e maw. Ina ka gen nopna ah tan 8 khong pan tuak den a i cih a man ka gen 13 ciang pen i hilh ding teng hilh in a cih a man ka sak luatna e. In tua laisim pen 13 ciang ka nun ung ka tan 7 ciang gengen kul e maw, gengen kul pian e, thadah i cia maw, gengen kul e a. Tua 13 ka val 14 ka tan 8 khong pan ken laisim leng, laizo leng nuam e. Mi lak sang khawng a hi leh lai i tel ciang a mi simmawh ni in kiphatsakna hi tuan lo, ei le ei kimuanna om e maw. Ken hi lai thei leng nuam e, lai theih loh ciang nuam lo ai na, lai theih ciang ei siamah ten zong pakta, i nu le pa zong lungdam, lai theih ciang a, ei le ei kimuanna om e maw. Ken lai thei, ken hi hih zo cih khat om e. Tua ciang lai i a theih a nopna ken thei, laisim leng nuam, lai hahkat leng a nopna ken thei. Tua ciang kum 14 ka tan 8 pan laisim kul, laisim dia sawlsawl kul nawn lo. Kei nop ka sak mana ken ka sep hi ta e lai. Inn lai bawl cih khong, laisim cih khong. Tua dinmun a i tate koih theih ding thupi e maw. In nang na om ciang bek a, nang sawl ciang bek a, a sim, a sim den ke. Tua dinmun pen bel kum 13 ciang ngah ding. A yang 30 le 30 tua laisim bek hi lo maw. Lungsim ngaihsutna mi haza lo ding, lungsim hoih, lungsim hoih nei ding, mate mi simmawh lo ding cihte a kipan tuate pen tua dan a kipan thu, nu le pa i thu na gen khempeuh ung mang ding. A lut ding na deih le tua 13 ciang a na hilh nop teng hilh ding ina. 13 a val ciang bel tua a hiau, tua a hiau na cihte, tua sikante tam amau za nuam nawn lo ina. Amau 13 a val uh ciang khangno cin uh ciang pen amau, kei amau haksatna pen tampi tak en i ngaih kik ding thupi e maw. Tun en lehbulh e, 13 ciang hilh vet lo. Tate koih ina yang 13 khong val ciang a, koi na lai, lai khong sim lon vak nop pian ciang a, lai sim o, na game khawl lo, ai na. Tua dan a i hih pat ciang a amau ngah nawn lo e, na hih nop teng nang zakai mang ta na cia, tua hun a pen nang na hih, na hilh ding khempeuh pen 13 a na hilh ding hi na, 13 khit cia ama ing gen, ka sang a ka lawmten tua cia i zong tua cia ngaihsut in. Amau tua cia a lungsim uh a lawmte tung kinga mahmah hi, tua pen khangno ngeina maw, amau a dih a lawm uh pen nu le pa sang thupi zaw. Tua dinmun ah a lawmte tawh kikholhna vuah bang haksatna nei hi zong mi simmawh khong na thuak kha mai theih loh kala. Tua dan ta khong e, ama haksatna bang a na haksatna cih. Tua nu le pa na lungduaina tawh i ngaih dek kisam hi ta hi maw, en ngai ngei lo. I tapattahna ah cin i ei kei neu lai kipan i khelh mahmah pen tate thugen peuhmah nu le pa na ngaih theih dia kituat lo ai na. Tua pen haksa mah, haksa kei bang, kei zong ka kiphawkna sawt nai het lo e maw. Tate limlim i thugen pen i thupi kei cih dan khat a kingaihsun e. Bang hang ei tua ci khankhia dih cia maw? I lo tate i thugen pen thupi hi. Tate i ung gen pen i ngaihsak ding thupi hi cih tua a thak a kiphawk thak ding maw? Ina, tate ang paukhiat limlim cianga kei pau, kei bang kei ngaihsutna hi leh ka telma ci ni maw? Hi tapattahna ka telma pen tate ang paukhiat limlim cia ka heh suak suam pong maw kei maw? A yang hi video khat ka, tapattahna tawh kisai video khat ka ngaihkhakna Kawlte khat i gen e maw, man bang ci hiam cih leh tate tung lungduai ding, lungduai loh ding cih pen maw, ei le ei kisim thei ci, ei khensatna hi ci. Tua ka ngaihkhak lian cianga, aw, tua le kei ka tanu khat vei ciang hi nang pau cianga heh sawm den kei, ka heh a ka tot pah loh hang ka lungduai lo dana om den pong maw kei. Tua cianga, aw, hi lungduaina cih khawng pen khensat, ei khensatna hi ci ei maw. Tua cianga mi khat i ong cih khawng ahi zong, i tate tawh kizopna ahi zong, nang na heh sawm lo limlim phot ding. Aw, ka ta tungah itna tawh lungduai limlim phot ning, ka tan bang gen nuam ahi tam maw? Tua nang na heh sawm lo limlim ding. Tun ei heh sawm pai tate khat pau le a gen hak dan vive kingaihsun maw. Tua pen i khensatna hi ci ei. Tua ka zak khak a kipan, aw, kei khensatna hi mah ei maw. Tun pawlkhat lungduai lo in heh vatvat cih khawng pen kei dan khawng cu hi lo hi. Ei, tua lungduai, lungduai loh pen ei khensatna hi hi ci maw. Tua ciang i heh cih khawng zong pen mi khempeuh tung kiheh ngam lo ci. I heh pen cianga, ei ung it inteh, bai in i zawh thawh bawl ci ziau ni siang gen leng. I lau khol lohte tung kiheh ci. Kici ziau, tua dan a gen leng tel ni maw, in kiheh thei. Tua cianga i gen nopna i tate pen in thupi sim lo lo ci ni, i pattah dan le tate i ong paukhiat limlim pen kei gen thupi in amau gen khawng ken ka ngaih ding hi zenzen kei cih dan vive dan e. Tua ciang tun hi tu laitaka tate bang launa tawh ki-uk, na uk a le man lian i ngah lo ding maw, launa tawh ki-uk thei lo, itna le, dena ka cih launa bek tawh kingah lo maw, itna le, bai a, dena ka cih sikan neihsakna tawh i uk kul ding hi maw. Na itna, na it lam theisak mahmah phot ding ci. Tua in, i tate pattahna thupi penpen, na itna theisak mahmah phot ding. Ka nu na aw hi ung gen, ung tai hang, i ung it hi cih maw, tua telsak mahmah ding ci. Tua in, tun bang hi le khat veivei cianga tate, mihing i cih ei zong khat vei ciang i lungzingna khawng om mah e maw, nute diak bang. Ei bang sang khawng kah kawm i ciang khat vei ciang ei zong ei i lai uan ding khawngte lai sim tawh i buai ciah i tate khat a thu a man loh ciah i heh suak e maw, tua cianga i a bang ci lawmlawm na le cin a phunsan kha thei mah e. Phun lo hi lo nak phun lo a yang tua kicianga oi kingaihsun kik in a, a yang tua i phun cia zaw ama lungsim natsak na dia ko bawl cih dante kidawm mahmah ta i tua cia ka khut a pa loh nading ei zong khut tawh hong kisa deh cia ei zong i khut pa lo lo kei zong ka khut zang ngei lua e maw. Ciang bel zang lo in a khut tawh a taw khawng beng ai zong e kiu cih khawng ken zong a zang lua e a yang tun tuate ka zat lo Pasian thupha tawh sawt kik ta maw a yang khat veve ciang ei i hong kipattah dan suak aih cia tuate om nuam dekdek e. A yang tua dan cianga oi ka khut ka zat loh nading ci i ngaihsutna ei le ei na cia kiphawksak ding suak ve i heh a suak ve ba le pai he zaw ding maw. Pai he ding ka heh nak suah lua ei ci lel in na ama gem lo ding hiah mun khat a tawm om phat ding a daih pian cianga nang bang hang kei ka hehna pen nang tua cih naih cia kei maw heh lua nang nung tua cih ciang kei zong ka lungkhamna tua dang ka buaina tam aih cia ka heh a suak hi ci ding gen ding. Tua hi cianga thu a kong gen pen nang nang a dia kong gen nang hi hanciam le cin maw kei hi dana lai na sim ciang mate lai khawng mat khawng tampi na ngah zong lai mat tampi na ngah lua na hanciam limlim na lai na sim limlim na tua kei ka lungdam ka tha a lawp e maw. Tua dan hi tua ciang bang hang kei heh ka hiam cih le kei zong ka lungzingna tua dan om tua dan tua dan aih ciang a heh kha hing ci ding. Tua cianga tua na hehna gen ding. Khat vei cianga kei zong tai kha mah e maw bang hang tua sim lo cin ka aw khauh e maw tua dan cianga ka lungsim dana ka cih dana pai khian kidaisak in a ni ten khawng cianga aw kei dana ka lungzing ba daih ciang tai kha hi ngei na heh kei aw maw. Ken nang it mah e ong deihsak lua ka ih cianga tua hang ka heh a suak vat hi. Tua dana kilemna bawl kei khamtang ding maw na ta i tate tawh e. Tate tawh tua naupang no nangawn kum 2 kum 3 nangawn in zong a pau theih lo ham a ong thei lua uh e maw. Heh veva ina en i ngaihsut dan i tate i nu le pate heh khin veva le heh leng i tate tungah sorry i cih ding en nu le pa ten ci ngei lo i ci en zong tua cih sawm lo e maw. A taktak tua in ah i tate tung kigamlasak mahmah hi. Nunga zong ka lai a at ngei e maw, in i tate tung kigamlasak mahmah. Gamtat pen bang hiam cih leh i hehna hi lo, heh thei mah, tai thei mah, tua thuhilh thei mah hi. Ahi hangah a kigamlasak pen bang ciang na heh ciang, na pau gawp khak ciang, sorry cih tua pen kilemna tate tawh bawl kik hamtang ding, ken hi bang hang tua ci pau kha, ken bang hang tua ci kha. Tua bawl gen lecin mah na tate zong kap ding in ah ta ciangah, aw ka nun ngit mah ve e. Ka nun hong tai a heh hang ka nun hong ngit den. Tua thupi ei maw, i neu lai-a bang hiam cih leh nute hong tai hong sat ciangin hong ngit lo sasa i tua tawh kikhang toto maw. In ah i tel ni khat bel om mah ahi hangah tua tawh i khantoh ciangah bang ci hiam cih leh i itna i kham loh ciang mi tung khong pan itna, i lawmte tung khong pan itna, i zon loh nading mun pan itna kizong ci ziau ni. Tua ih ciangah ka gen nopna mi tung kinga luai maw, tua ih ciang tua ding hi lo, tate pen mi a ni, a nu, a nu no, a pa no, a pu, a pute a it masak ding hi lo, nu le pa mah it masak pen ding thupi maw. Nu le pa neite na, nu le pa hing lai hi leh tate na nu le pa mah a it pen masak ding hi. Nite zaw it masak ding hi lo, pi le pu zaw it masak ding hi lo. Papi, nupi, nu no, ma pu, pu no, kuamah a it masak ding hi lo. Nu le pa hing lai-a le nu le pa mah tate na it pen ding hi maw. Tua khat zong ei mi sungah tua pen khat zong kikhial in a bang hiam cih leh pi le pu khawng en ei zong, nu note nite khawng en ei zong, a nu le pa sanga amau khawng it zaw leh ut maw kei maw, ngah ngei, tua pen i khialh mahmah na maw. Tate na ka theih khat bang hi leh a nite kiang khawng zong, a nu note kiang khawng giaksak in ah, a nu note khawng tawh khangtosak in ah, tua dan a mi kiang pan a khangto to lote maw, sawtsawt le nu le pa ngit khol lo ding uh. Ka pe i tek ciangah i kisik hang, a kisik bek i zia maw cih thiam lo tua ih ciang sawm giaksaksak lo ding hi thei leh. Nuntakna hamsa lua in ah mi kia i koih bel tat nai lo ve maw. Ahi hangah ka gen nopna i hi thei leh i taten pen nu le pa mah it pen ang koih i neih ding maw. Tua ciang nu le pan zong taten it pen ang i deih a leh i tate it pen ding in ah itna le hilh ding. Ta ahi hang na it lam theisak den ding, ken nang it mahmah. Bangzah takin zu ne an khamin na om zong it mahmah. Ahi hang zu ne na hoih lo pen na sem zong na khialh khak takin ngit. Ahi hang tua pen ung ngit lua ka ih ciang nang zong na khialhna tua dan tua dan te meten, na mailam hunah kei om kei leng ai zong kei lo ah mun dangah na nuntakna na khialh loh nadinga maw, ken hong hilh hing cih khawng e. Tua dan i nei ngeina, tua dan a kiho zel ding e maw. In haksa mah e, yang zang pan phot leng damna ma maw, tua dan te i ngei nang suak ding in i pat masak ding bel haksa cih ta haksa e. Kei bang thu ngen e maw, thu ngen nung lam khawng ka ngaihsut ciang hi ta pat ta na khawng pen i ken, bang ci dia, hi dan a kei, ken pan ta thei ngei kei ning e, kei hi dan a tate hun pia kiho thei dam hi keng e, cih dan a ka lungsim om e. Ahi hang tua a thupitna ka thei a kipan thu ngen e ken. Thu ngen in Topa hi bang a hiam, Pasian in hong itna zong pen ei hoihna hoih lohna tawh mate hong itna zong, tuate tung tawh kisai lo hong it na hih mah bang ka tate tungah zong tua itna hong neisak in mate. Tua dan tua khit ciang nang kiang pan hong pai lungduaina, itna, tate pattah siamna, cimna, pilna hong pia ngiat in. Mate i tua dan a thu ngen e maw, tua i nget ding hi e, en khat vei ciang thu nget ciang i deih teng, sum le pai pilna hauhna ka tate hong mapaisak uh cih bek ngen, tua hi lo a taktak i tu laitak i haksatna, i tate, i pasalte tawh kizopna i zong i haksatna, i hih theih lohna. Gentehna lungsim hoih i neih theih kei a le zong mi hazatzat a le zong lungsim hoih hong neisak aw. Mate, mi gen siatsiat a le zong Topa mi gensia nuam nawn keng, tua teng khawlsak zo ci a mate. Thu i nget ding hi, thu na ngen vo, thu na ngen leu cin ka cih kei zong zaza hoih vet lo. Zaza hoih lo. Kicing nai vet lo a hiang tampi tak Pasian in ah hong lungduaisak mahmah maw, nung lamsang maw hong lungduaisak, tua ciang tate zong ngit theisak, tampi tak zong ka pattah dan hong lem maw. In tua ka cih hang zaza tate nisima hun pia a, hun tampi a pia zong hi tuan keng maw. In nunga tapat tate pattahna thupi ka cih, itna kitheisak ding, i lam theisak na ciang hun pia ding ka cih pen pawlkhat in nai khat, nai nih, nai thum ni khat a tua dan pia kei ding, kimawlpih ding tua dan sa hi lo hi maw. In a tawm penpen, a tawm penpen ni khat a minute 20 phone en lo ding, ama nang phone en lo ding, mi tawh zong kiho lo ding, na ta khat ta tawh hun pe din, gentehna amah bang kimawl nuam ahih leh ama gen nop teng gensak ding in ah, tua teng ama gen nop teng phone te in zong en lo ding maw. Sorry, tua dan a hun pe ding ci. A tawm pen ni khat minute 20 ta. Tua na hih sin maw. Nisim ken hih zo lo a, yang ka hih, tua ka hih ding ka hanciam a ka hih sunsun a kipan ka tate khawm nu bang hi leh, nunglam hi leh, heh pahpah ka cih pen hun pe lo ung sa, a pau ngai ung sa lo hi ci, amah a heh heh na hi e, taktak maw, i tate khawng in ah ung dawk saksak hi cih pen en hun pe lo e, amau i ngaihsutna le amau sang khawng amah ung gen nop tam mahmah en hun pe kha lo e, tua hi ciangin ni khat a minute 20 ta maw, hun na pia vo, hun na pia lo leu cin na tate ung kilam nang ding, amah kha ni ngei, Kawlpau hi leh amah kha ni ngei maw, tua khat. Lungdam ei maw, comment te en man den lo ka hih ciang a. In ah, tua hi ciang hih tate pattahna tawh kisai nam li maw. In ah, tua hi ciang bang pen hoih pen cih gen tel thei ni maw, in thu pen ngai ngai leng hoih e, in khatvei ciang a kei leuleu bang hi leh, ta pattahna tawh kisai a Kawlte a ngai, a Mangkangte a ngai, ngai lo liangin khatvei ciang i ngaih a tam sang tua i ngaihsun, i ngah, i thuzakna sung pan a hoihte i zuih ding thupi zaw maw. Tu lam ciang, hih Kawlpau khong thei le hang, Mangpau thei kei zong Kawlpau thei le hang pen Kawlpau tawh thu kigen tam mahmah ta e maw, tua hi ciang ei Zopau tawh zong, Kawlpau thei lo tawh Zopau tawh Sia Jem Pau Pu gente bang hoih takin na ngai leu cin maw, Sia Jem Pau Pu te nupa, Sia Mah Dim Nu tawh a gente na ngai leu cin pen ka gen nopna i theih pen maw, i zatkhiat kei leh mawkna ci e maw, tua hi ciang a tun thei, cidamna ding a tui dawn ding hoih cih thei maw, tui dawn ding ni khat lita nih dawn ding cih thei. Ai a, gentehna i theih tam lua e, ci ni X lam siauh ding khong hoih cih thei. Ai a, i zuih kei a leh a mawkna maw. Ai ciang a Pasian thu khong zong tua dan mah thei mahmah i ve maw, thei mahmah in ah, a yang i zuih kei leh mawkna hi ding hi. Tua hi ciang ka gen nopna kei bang hi leh ta pattahna ngai in ah, ka ngaih leh ka muh tam lua liang in ah, ka theihna tam in a yang, ka theih a tam za ka zuihkhiat zawh tam nai lo. Ai ciang ka gen nopna, i theih a tam ding zong a thupi hang, tua sa thupi zaw pen i theih sunsun nga, dena ka cih tate hun pe ding, itna tawh lungduaina tawh pantah ding in ah, bang hang ken ung tai cih a hang theisak ding, sikan na neihsak leh zong a hang theisak ding mate. Tua dan ahi, tua dan thum bekbek zong na zui leu cin, tua ciang na heh khit ciang a, thum kik ding, bang hang kei tua heh kha hing, na heh tua dan, tua dan ci a, thum kik ding, tua teng li bekbek tunin na zui le cin zong, tampi tak nuntakna maw, tate tawh kizopna khauhsak mahmah ding, tua khat ung gen nuam hi. Ka gen nopna a tua hi ciang i theih pen i zuih zawh ding thupi maw. I theih ding zong thupi mah, tampi koih ding a yang tua lak pan a i zuih pahpah ding, a kizui thei pahte zui pahpah ding. In kei bang hi leh ka theih tam lua in ah ka zuih tam lua liangin khatvei ciang bai a dim in a yang ka zuihkhiat ding ciang bai a, hun zang kei pah lo, kei ciang khiat nam lo e maw, tua ciang i zatkhiat ding maw, thu i theih leh zong i zatkhiat ding, tua i zat taktak ciang a, a thei taktak, bang a, a kimanna om hi pan i theihna maw, i zatkhiat kei leh a kimanna om lo, theihna hi lel le maw, tua hi. Lungdam ei maw. Tua ciang, hih bel tate pattahna tawh kisai. Tua dan kong gen kei ciang nong ngen leu cin tua leh hih Sia Mah Dim pen, tate pattah nak siam lo ding in ah, tate zong pil dih ci kei ding na hi, hih tuan, tua dan a za za kei zong siam lo in amau tate pattahna tawh kisai genna vua. Leitungah tate pattahna za za hoih cih om lo. Ei i ta, i neu lai, i khankhiatna, i laisimna tawh, tua ciang i zatna tawh kisai, i tate tungtawn a i zatna tawh kisai a, zat zang to sin kawm, sim zel, zang sin a lem kei a leh laih zel cih dan hi, tua dan hi maw, kilaih zel, a hoih dia, thu ngen, kei bang level Pasian kiang mah ngen ing maw. Ei i hamphatna pen Pasian a thei khate a dinga na khempeuh a bawl Pasian in a hong pia thei hi. Tua hi ciang ka gen nopna ngen ding, tua ciang ei lam pana zong hanciam a i zat theihte zang pah ding maw. In ka gen nopna kei zong za za kicing vet lo, tua nung cu ciang kei zong a lungduai kei dingin vantung mi dan hi vet lo, heh thei. Mihing nih cia heh thei maw. Mihing nih cia heh thei, lungsim hoih lo zong kinei, i gamtat khiat lo bek i lungsim hoih lo lam Pasian in thei lua e maw. In ka gen nopna za za hoih lo hi ngei, kei zong ka lungsim ka kicih dan ah ka pualam ka gamtatna bel a sia Pasian thupha tawh, mi a dinga ka kampau ei zong a tamzaw pen a hoih hi ta e maw. A hianga ka lungsim sungah a hoih loh lam Pasian bekin hong mu e, aih cianga ka gen nopna tua ka lungsim nangawn tu laitak kei a dia Pasian a dia kianga ka nget pen ka lungsim ngaihsutna a hoih a dia hong lai in nangmah tawh hong kisunsak semsem in Topa, nangma muh danin nang musak in, mate leitung mihingte thupitsak dante pen hi le bel hauhna, pilna, minthanna, cih dan khawng mate sum le pai cih dan hi na. A hiang tua ciang a zawngte, a gina lote khawng neu vet pah mate, i pi muhte la pi muh pah cih dan hi. Tua dan ahi lo Topa, nangma i mihingte nung muh dan mate, itna tawh nung et cia kibanga nung muh danin a kibangin mu theisak in la, a ithuai teng it theisak in mate, mihingte thupitsakte thupisak lo, nangma thupitsakte thupisak nading cih khawng kei ka thunget dan ka genna hi maw. Tua ka cih nopna ka lungsim hoih, za hoih lo ken thei bek, a hiang ka gen khiat lo ken ka lungsim a hoih loh lam ka gen nopna zaza kei hoih vet lo maw. In ka gen nopna tua pen Pasian kia thu ngen dingin ah tua i lai hoihte sim le hang tua pen i lungsim pen ngaihsutna pen damna mang kilaih ding hi Topan maw. Tua i lungsim ngaihsutna ang kilaih le i gamtat i kampau cih khawng maw ong kilaih hi pan maw. Lung thu hoih khawng ngaihsun ngei loin gamtat hoih cih mah om thei lo maw, i kampau hoih cih om thei lo, i kampau khiat cih khawng, i gamtat khiat cih te i lungsim a om dandan a kigamta khia. Ai tua i cai lungduaina cih khawng pen Pasian kia ngen ding, tua cai i zong kisin ngiat ding e maw. Aw, hi naupang a phiaphia cihte pawl maw, hi ADHD kici thei in ah, natna lungsim lam tawh kisai natna, khuak lam tawh kisai hi zaw, lungsim i ken khuak lam tawh kisai natna khawng hi thei in maw, zato na kilak lecin maw. In naupang a phialuate natna zong hi thei e, a khuak lam uh lem lo e maw. Tua hi in ah zatui khawng nek uh kul hi, US a bang tam mahmah in tua ciang, tua dan a phialu phadeuhte pen phone khawng game khawng kimawlsak lo ding ci, tua ciang a khum zong tam pia lo ding, tua ciang coffee, Coca-Cola cih dan caffeine a pa maw, coffee le Coca-Cola niangte cihte tam pia lo ding maw, ihmut cimsak ding. Tua dan thupi hi maw. Tua le phone game te tam ensak lo ding, hi thei le tam etsak lo ding maw, tua dan. In zato na kilak leu cin maw. In, pai khatna man in ah, in tuna a nute bang hang tate pattahna thupi diak ciang gen se ka hiam cih leh, pate thupi lo hi lo, pate zong thupi lua. Innkuan sungah nu le pa ni a, a kigawm khop ciang bang a Pasian in zong pumkhat a hong bawl mah bang a, nu le pa kihual lopi a tate pattah le zong maw lem bai a, lem tuan lo e, i khat pek i pattahna gentehna, nu i pattahna ahi ciang khat a tun hang pa om kei a le zong i lungsim lamah maw, tate i picing lo zo lo veve cih dan hi ka gen nopna in tua dan hi. Tua dan cih ciang a i nu le pa sibaihte tua dante khawng zong thanemna kong gen hi lo zaw in ah, nu le pa a kim om gige pen nang tavuan hi e, pa tavuan hi e, pate zong nang tavuan hi, tate pattah ding ci om thei lo. I ni a i kihual kul maw, sikan i neihsak a le zong i kikhalsakna hi, i zuihsak nopna thu pen a nu in ah gentehna laisim ding deh, a pa in ah phamawh kei na sim loh hang ci ziau leh tate bang ci ing tua kikal ah. Lungbuai in ah amau ong sim nawn lo ziau ding. Tua hi ciang a sikan khat na neihsak nop pen nu le pa i kibang a maw, i neih kul. Tua ciang ei mi sungah ka bang, ei Kawlte sungah diak uh a phat a om diak bang hi leh pi le pu tawh om khawmte ci ni maw, ei bang hi leh teeknu teekpa sungnu sungpate tawh om khawm zeizaite bang hi leh a teeknu teekpa sungnu sungpa pen saisai uh e, in ah tate in ah nu le pa in ah, a hoih ding a gentehna en laisimsak nuam, en tua i mubaihsak nuam. A yang amau a pi le pu in a it lam, a lu laih lam ci ni maw, a ngek bawl lam thei ciang a sim nuam lo cin a pi le a pu kiang va gen in, tua ciang a pi khawng in ah bang naupang a it kei a leh simsak kei lel ve, tu zan a sim loh hang si lo ding pi ahi zong mate. Tua dan ahih nak a man lian ding, tua ciang innsung khat ah a om, innsung khat ah i om khop a le a innsung tate pattahna sikan i neihsak nop le tua innsung khat ah a om nu le pa, pi le pu a om khempeuh, nite ahi zong, nu no ahi zong, tuate in ah, a nu le pa, a naupang i nu le pa in bang sikan deih. Tua pen na zuihsak, i zuihsak ding thupi maw. In pi le pu, kei a pi le pu ka hih ciang, kei a kum tam pen ka hih ciang, kei thu kimang ding cih ngah lo maw. Tate pen nu le pa i sikan nuai a om ding thupi maw. Gentehna nu le pa in sikan nei lo in ah, neisak se lo in uk nuam vet lo hi le bel pi le pu in ah i uk kul ve. Tua hi lo nu le pa in a uk khit nungsang en a sikan a zui lo dinga i va ngek bawl khakha le a tua naupang pen a susia hi hang cih zong khat tua hong kiphawksak, thamceng i kiphawk theih na diang gen pak hi ngei maw. Tua nan zong om thei cianga. Inen uk nuam mahmah nu le pan na uk nuam kei a pi le pu ina na ngek bawl den kei. Tua cianga naupangten tua thei cia bang ci. Na khempeuh a pi le pu kiang na gen ina. Tua ciang a pi le pu i a pi gentehna in mang. Hia na tua na hih kei le hong sat ding. Ci ni sat bel tun kizang nawn lo ai ve, gentehna hi lam ahi le phone hong ensak lo ding. A lau penpen uh bang phone en kha lo ding ai zong ni tua lai na hih kei le ni nga sung phone ensak lo ding. Ci ziau leu cin lau mahmah ding. Tua na ci le an ne kha lo ding ci ziau leu cin. Tua pen hih takpi pah ding e, sat sang zong na zaw e maw. Tua pen a pi na, ui, naupang hi heh poi hi, ensak le lo ai zong, ai zong a pu na an ne sak lel vo tua naupang an ne sak lo ding cih bang cih khaw na cih len lua le a naupang in bang. Tua naupang pen a mailam bel a khim zing hi ziang maw a man hi ziang. Tua hi cianga nu le pan sikan a neihsak khit nak le a dangte, a nite, a nunote zong a maw. Kua kua sai lo ding, pau lo ding maw. Nu le pa i sikan neihna gentehna naupang a dia a hoih lo, a hoih lo lua mate, sat lum in sat lum kei dei zong heh in volume ai zong. Tua dan khong a hoih lo lua hi le bel sai theih mah e. Tua lo a, a hih kei nak a le i sai lo ding maw. Tua khat zong gen nuam i ngei maw.